Bonsoir mes amis, salam alaikum. Nous sommes le 6 janvier 2025. ونقرأ في الوطن تاع اليوم. Alors, les combats entre les milices pro-turques et les forces kurdes s'exaspèrent en Syrie. En grosses lettres, plus de 100 morts dans des affrontements à Manbij. Et ben voilà à quoi sont forts les Arabes, les musulmans, à quoi ils sont forts. Les combats, les armes construites par les kuffars, construites par les Américains, par les Français, par les Allemands, par les Tchèques, par les Lachol. Oui, bien au fait, puisqu'il y a des musulmans qui sont retenus. Pour rien du tout. Souvent pour rien. Alors, ce qui se passe en Syrie, c'est la conséquence de هذا قلت لكم صراع بين les milices ومخلطين خلطة جخلوطة on ne sait pas شكون اللي راه يكافح pourquoi dans quel but quelles sont les revendications rien نتقاتلوا les maîtres qui dirigent sont loin, dans des hôtels 5 étoiles aisés, avec leur fortune, des femmes, des jeunes femmes maghrébines, راهم يشطحوا لهم ويزهيوهم وهما tel un échiquier ils dirigent. Ça, c'est les enturbinés. C'est un jeu pour eux. C'est un jeu. Les Émirats, Qatar, Abu Dhabi, ce sont des malades mentaux. Au lieu de s'occuper d'îles ou de gérer leur pays, le plus avec la paix, le plus possible, la paix, ou l'isdihar pour leur peuple. Là, ils préfèrent toujours يشعلوا النار هنا وهنا وهنا والناس تموت ولا misère تبقى et eux seront toujours les seigneurs. Alors, ce que je ne sais pas, aujourd'hui dans le monde نتاعنا هذا اليوم il n'y a plus ما كانش راجل من الجهة اللي من جهتنا احنا من جهة العرب ومن جهة les Africains من جهة المسلمين من جهة les musulmans ما كانش راجل اللي ينوض ويمي دو لوردر ما كانش كاع اللي حلوا غير فمهم برك حلوا فمهم هدروا قالوا لهم vous avez des intentions نهضر par exemple على القذافي ومن بعد الحق صدام حسين ومن بعد الحق صالح تاع اليمن اللي حل فمه et il ose déranger la nomenclature ولا la mafia هذه il est visé يجبدوا la mallette يجبدوا des millions de dollars يلقاو ناس des assoiffés d'abord des assassinats ensuite بالدراهم كما كان المعلم تاع داعش celui qui a créé Daesh c'est pas celui qui a créé celui qui a commandé Daesh parce que nous savons qui a créé Daesh et miraculeusement باش الناس تفهم برك ce n'est jamais l'ennemi juré des musulmans et des arabes, Israël, qui est visé.
Jamais. Ce sont les pays arabes. لازم بيناتهم يتقاتلوا ويموتوا وينقصوا باش تبقى دائما لا ميزير et aucun pays ne s'émancipe et ne se développe. ولا preuve شوفوا غير الجزائر برك. Prenons le cas parce que أنايا دائما نقولها. أنا j'en ai rien à foutre des arabes يتقاتلوا بيناتهم. J'en ai rien à foutre. قد ما يتقاتلوا بيناتهم قد ما شاء الله ربي يزيد عليهم. Et si on croit en Dieu, on croit في القدر والقدير, et on croit en la destinée, ce n'est que l'œuvre de Dieu, ce qui leur arrive. على حساب قلوبهم. Donc on revient. Il y a un seul pays qui tient tête avec toutes les attaques et tous les plans qui sont menés contre lui de l'étranger. Et ils veulent قال تتحل فمك هكا, ils pensent comme ça parce que les ont turbinés. قلت انا نزيد نعاودها. كاع تاع الخليج كاع عندهم un complexe d'infériorité de par leur physique et de par leur impuissance morale. ما داروا والو لبلادهم, ما داروا والو. Ce sont les étrangers qui dirigent leur pays. في la technologie, في la médecine, في كلش. قاعد غير حالين فمهم قلت لكم ويقابروا البنات لي جون في تاع لو موند في المغرب, لي الجيريان, لي تونيزيان, لي ماروكان, ومن بعد حتى ولاو يدوروا بلي زافريكان في دبي. سوفني فو دو سكوندال اللي صرا مع لي زافريكان. قاعدين نتبعوا في مساكن دي جون في بوفر qui sont à la recherche de l'argent باش يديروا فيهم واش يحبوا يلعبوا بهم, يباتوا يلعبوا بهم شغل بوبيات. Et malheureusement, les filles n'ont pas d'honneur. Leurs parents, ما عندهمش l'honneur. Leurs parents savent واش راهم يديروا في les pays تاع الخليج. باش الطفلة تروح تخدم سيرفوز ولا تخدم وتبعث l'euro والدولار لماليها. C'est pas normal. كون جا بابات الراجل un père digne كان يقول سي با بوسيبل. منين هذا اللي تبعث لي في الدراهم هذو؟ منين؟ شحال تخلص طلع على حساب شهرين كاريا لا شامبر ولا لو ستوديو اللي راك داير فيه باش راهي تاكل وتزيد تبعث لي طون. يا اونغي سوروش مي نو ça les arrange. Ça les arrange. Donc on revient à notre problème. Voilà que les laboratoires secrets et intelligents font de notre nation un pays qui m'a la Syrie, qui gênait Israël dans son expansion. Voilà qu'on a décidé de trouver des terroristes islamistes, qatalin, pour faire la sale besogne. Au lieu que ce soit Israël qui le fasse, non, parce que il y a la main d'œuvre. Voilà. Pourquoi? Tuer un soldat israélien, il vaut pour eux, au Gounaha, un soldat ou là, un citoyen israélien vaut 10 citoyens arabes. C'est une méthode qui d'arta Golda Meir et Moshe Dayan, le ministre de la Défense. Chaque fois qu'il y a un attentat, il moute un Israélien, il faut tuer 10 Arabes. Et il faut faire le compte, Bark, Firza. L'exemple d'Arza, le 7 octobre, des malades mentaux
les motos, ils ont fait ce qu'ils ont fait. Les Israéliens, hasbou l'hsab, maintenant 1300 Israéliens. شحال مقاتلين لليوم؟ plus de 60 000 Palestiniens entre الجماعة تاع الحماس والشعب. Ils ont quadruplé le taux, le ratio de la vengeance. Donc voilà que maintenant, on a قلتها في la vidéo تاعي قبل هذه، قلت le règlement de compte. هم بداو بيناتهم هم يعلقوا في بعضهم، اللي يخدم جولي كيما دوكا احنا عندنا الجماعة راهم في الحبس تاع قليعة ولا في الحبس تاع الحراش ولا في الحبس تاع نابورتو في لي بريزون، عسوا على ناس كوندانيتهم لا جوستيس. غدوة يجيو un autre groupe, on ne va pas dire les islamistes, parce qu'il y a beaucoup de groupes qui visent la division de l'Algérie. Ils vont se venger sur le gardien de prison. كما داروا الواحد حرقوه البارح برك، حرقوه devant le peuple يعيط. باش تشوفوا العقلية، ديجا العقلية حرقوا عبد qui a fait son travail et qui, si c'était يعني le cas, il devait être jugé par une justice في لا سيري. لا دا شنقوه وحرقوه والناس تعيط. Tellement ils ont la mépris pour l'être humain, les Arabes. Tellement les Arabes ont le mépris pour les êtres humains. Et je n'oublierai jamais, je n'oublierai comment un gay, Laurence d'Arabie, officier au service de sa majesté, la reine d'Angleterre, il dit le Saoudia, il y a des bédouins dans le désert, sous les tentes. Leur mode de vie, c'est forniquer, boire du lait de chameau et dormir. C'est tout. Nous contre le conquérant turc qui occupait avec l'Ouest l'Arabie saoudite, c'est-à-dire les lieux saints de l'islam. Laurence d'Arabie, في الليل يشطح لهم وعلى بالكم واش يديروا معاه، وفي النهار يديهم يكومباتيو، علمهم il leur a appris à combattre et ils ont combattu, ils ont fait sortir les Turcs. Pour en faire quoi? Pour en faire un empire كيف تاع الخماج تاع la dépravation. La preuve, le roi Mohammed VI اللي راهو حاكم اليوم العربية السعودية، واش جاب لهم يشطحوا في لي ليو سان دو الاسلام؟ وين لي ليو سان؟ جاب لهم des femmes nues, on va dire presque nues, en slip يشطحوا، والشعب السعودي يعيط ويشطح معاهم les femmes ويغنيو. ودوكا او خرج وزاد قال لهم لا فونت ليبر دو l'alcool en Arabie Saoudite. السعودية في لي ليو سان دو الاسلام، في لي ريستورون ايتو، فونت ليبر دو l'alcool. وزاد قال لهم l'œuvre تاع Bukhari n'a plus de droit d'exister en Arabie Saoudite. Tout ce qu'il a dit est faux. وين رايحين يا عمال ديكم؟ وين رايحين؟ مي نزيد نعاود انا باش ما ينساوش الناس، انا ما راحنيش فيهم لي زراب هذو. انا بور موا يفال ريان دو تو لي زراب. وقالها هتلر ولا يملر ولا ان جينيرال اس دو ليبوك، قال لك لي زراب سي لا ديرنيير راس افون لي كرابو. قالها. Et
ils ont projeté d'exterminer les Juifs, on va passer aux Arabes, ou on va passer aux gens, les handicapés. La race aryenne, ما كاش un handicapé en Allemagne. Pour eux, pour les dirigeants nazis de l'époque, la théorie de Hitler ou la théorie de l'œuvre qui a fait ça, il n'y a pas d'handicapé. واحد معوج ولا ربي خلقه ينحيوه يقتلوه. Donc j'en ai rien à foutre de ce qui arrive aux Arabes. Ils ont été de tout temps, à partir de l'Afrique, des esclaves. D'hommes, les marchands d'esclaves ou d'hommes en Europe et à l'Amérique. Ou l'Arabe, kif kif. C'était des esclaves, l'Arabe. Et il faut les laisser Kémaram, c'est-à-dire dépendants de l'Occident. Et moi, je vais vous dire, je vous pose une question simple, très simple, pour dire est-ce que j'ai raison ou j'ai pas raison. Quel est le pays arabe, Lyon, en 2024, qui peut se prendre en charge, Chab Taou, fi kulch. في لا ميديسين في القرايه في التكنولوجي في شكون ما كانش لي روا قاعدين في الفزاد في دعاوي الشر وقلت لكم يبروفيتوا على لا ديتريس et la misère des jeunes filles du Maghreb مساكن نقول مساكن ما مش مساكن واحدة اللي تبيع لونور تاعها مش مسكينة ما تحشمش اي مي لا في اللي كومسا هاي تروح تضرب كما يقولوا العرب على الجزائر ومن بعد تجي تشوف ان بوفر الجيريا اللي جابوهم ماليه وقراوه ورجعوا راجل وتديكم يبو بعد تستعمروا. Alors moi ça me dégoûte. La vie sur terre actuelle, ça me dégoûte. Mais on est obligé de vivre à l'écart, mais de vivre ici. Parce que ما كاينش بلاد اللي راهي مليحه y compris en Occident. بلا ما نهضر لكم على الخماج تاع الأوكسيدون. Allez, salam alaikum.